ibonakala sebesithi bayakuyuza, but your kindness, it's always iphuhliswa uThixo, and never allow them to change the person uThixo akwenze yona. You are so bold because while ulila waphukile, but ube nawo amandla yokunxiba the hat and heels and put a red lipstick, watyhala isifuba, wathi wawugqiba wathi chest out, awagqiba wathi dress straight. You are so brave, and your braveness ibonakala kule nto uyenzayo, kule nto uzimisele kuyo. I conclude, allow uThixo angahambisa indlela sukuba distracted. Remember this, God's grace is always upon us. And remember this, in conclusion, ma'am, not zonke izinja ezikhongothayo ziyaluma. Some of zona are just distracting you kuba zibona basofika kwi-destination. Ezinye zi-hotspot kwezi zikhongothayo asinasizathu sakhongotha. But if you know who you are, you will just call forth. Apho ndiyakhona ndihamba noKristu, futhi uKristu ulingana yami. Yeka ke amabhakanyana ezinja akhongothe. Be focused. I love you all. Thank you. Thank you, Father, for the sufficiency of your grace. Uyayixinzelela le ndaba futhi namhlanje sengathi uthi kuthi we still have to move on. Siyabonga Thixo wethu ukusiqhobisa kangaka. Siyabonga Nkosi. Bawona amandloki besingobani na ukubusiqokelele kule ndawo to tell us your truths, to equip us. Bawona amandlonke ukusivusa uthonge. Siyabulela ukuvuswa nguwe Thixo wethu othandayo, othandekayo. Uthetha kanje ngoba usithanda, uthetha kanje ngoba ubona abantu abanqobileyo kuthi. Here we are, oh dear Heavenly Father, we surrender all unto you, and we declare this is our decree that we're gonna move on irrespective of challenges. Sengathi uthi namhlanje uthembe thina bawona mandoku ukuthi whatever comes our way, you are there as our Father to prove yourself that you journey with a person who
sizibize ngawe siyabulela Nkosi yami for confirming your word phezu kwenhloko zethu sengathi uthi maqhawe wezulu move on. I am there to journey with you. Siyabulela Thixo wethu siyazibongela Nkosi sikhona sonke kule ndawo. This message is relevant to all of us, to each and every situation, to each and every circumstance. We will never be intimidated. We will forever proclaim your goodness. We will forever proclaim your greatness. We will forever declare and decree that your grace is sufficient. Enkosi kakhulu ke mzali, all glory siyibuyisela kuwena Lord in Jesus name. Amen. Amen. Let's clap hands for Jesus. Sizawuphuma apha singomama abambethe umoya ongcwele. Sixakathisiwe kule ndawo. Sizawuphuma njengoba siphume singene kule ndawo. Sinezinto ngezinto. Sinemithwalo ngemithwalo. Sinendlela esizibona ngayo. Ngamanye amaxesha akutsho umuntu, akubikho umuntu othi kunje. Siqala thina mhlawumbi iattitude le yakho kuwe. Qala uzijaje. Bengeke kujaje abanye abantu. Ngoku ndicinga uba masitshintshe iattitude. Yes. Singabantwana bakaThixo. uThixo uthi umama uthi uneenjongo eziphangameleyo kanti. Une-purpose kanti. So sizawuphuma kule ndawo siguqukile. Singafani ngoku nombaba abangenile abanye apha besingene sine-attitude ngokunga embi ngathi njengemoto ene-flat tire.
imoto uyireflector izawuhamba kanjani. Kodwa ngoku umoya oyingcwele nditshilo kuseqaleni ndathi the Holy Spirit is hovering around. Ndiwuvile sisangena ndathi hayi ndiyeva ikhona into etshintshayo. Njengoba kusithiwa apha sizotshintsha ubomi, isitsho lephi kusithiwa Mother's Union is changing life. Kodwa ngoku okukutshintsha kobomi ndibona mna uYesu Kristu sichukumisekile besithe sizokonwaba. Kodwa ke xa umoya oyingcwele efikile ufika akwenze ngamanye amaxesha uzive tyhini ngoku ikhona lento ibikade ndiyiphethe ibhunqukayo yoyiwayo. Kubuhlungu ke utshintsha xa usuwisa izinto uhamba uziphethe uye uve ichange ibhlungu. Yiyo lento ukhe usive sithi ngeli xesha uthi wonwabile kodwa zehla inyembezi. Ndiye ndangenelelisa iprogram ngenxa yento yokuba ndibona ixesha. Uyawundichwetha ke ngoku umama uNomqulu xa esithi masityeni, kuba bekufanele uba sitye kuqala into nayo ndabona uba ingathi asikabi ready kitchen. Kodwa ke ndiyacela ngoku sisi khawuphinde mani usenze sikhe sisithi rejoice in the Lord. Makhe sivuye sonwabe sikhe sijayive kwakhona kuba besithe apha sizokonwaba. Masonwabe ke. Enkosi. Over to you my band. Ndiyangcoliswa phaketafile inhlelo kodwa mandisichaze. Kutshiwo nje bandize ndisichaze kuthiwe mandizoculo. Ngenzi ke ngumuntu akandithunywa mna. Ndiyadlala. Igama lam njengoDaisy, iband endihamba nayo ibizwa ngePrecise. Ndilithi xa ndizi-introduce ndinguDaisy uMsuthu othetha isiXhosa umzukulwana kaMamkwena. Yes. Just to give you a hint. Simba tenbe
uziveze bangaphetha bankulu. Qha ke ngoku kuthiwe high tea babe kuthiwe emgidini bezoba different. Ndizawucela ke ngoku umama uVikilani aze enze ixesha sikwazi ukulibitha. Sizawuba ne-adjustments esinazo kuba kukho umntu ophangelayo azobethwa ixesha. Ngoku sizawucela angene umama uVikilani ezo-introducer apha sizawusiba ezi. Okay, no asitsibi, sizawungena ngoku mama uVikilani ndicela sisi andazi ke unqobo liqhaji okanye join us. Mothers Union is changing lives. Join in. Join us. Mothers Union is changing lives. It is changing. Mothers Union is changing lives. It is changing. Mothers Union is changing lives. Join us. Join us. Mothers Union is changing lives. Join us. Action yasekhatheza ithi join in ukazibambe sisilungisa sisogqiba sithi join us. Sifuna ukale sithi sisogqiba sithi sa. Amen. Ndicela ubulisa emntwini wonke osendlini uprogram director izegama elithi xesha. Yandincedisa ke loo nto ngoba ndihlanga bembulisweni. Amen. Ndizo-introduce i-guest speaker yesithathu. Nayo ukukhuselwa ndizo-introduce i-guest speaker yesithathu ingushi nayo njengoba besekuthiwe shishi ababini ngushi nayo ize kwabanye oshi. Amen. Our guest speaker is a devoted lover of God and an active member of the Seventh-day Adventist Church. Professionally, she serves as a medical officer at the Mthatha Medical Health Unit with a strong academic background in healthcare. She holds a Master of Public Health and Behavior Change from the University of London (Brunel), a diploma in mental health from the College of Medicine, South Africa, and a medical degree from Wits University. Driven by a profound mission in life, she is passionate about making mental health accessible to all, regardless of socio-economic status, and breaking the stigma surrounding mental illness in Africa. Her work embodies a commitment to improving mental health outcomes and fostering a more inclusive understanding of mental wellness. She is a daughter of Vuyani Changase and Ntombo Vuyo Madala. With that,
I invite Vuyelwa Ntshangase to come forward and address our distinguished audience. Let us give her a round of applause. Ndicela bethuna ukumprotecta esiza ndiyacela ingqondo bethuna at least siyehlisele kuba kaloku siyarhalela uyiva sonke bethuna sinako ukugula ngengqondo qha kushiyana i-degrees. Enkosi. Ndiyababulisa abafundisi abakhoyo, oomama, ii-servers nabantu abasekhitshini ngegama kaYesu Kristu, amen. Kunzima ke uthetha xa sekukutya ngenxa for some reason indlebe ziyablokheka xa seumntu esitya, and xa sesitya umntu kufanele khona incoko for some reason. But ke abalungu baqhela ukuthi xa sewusafuna awufanelanga uthetha. So ndizawuthemba ke uba oomama bazokwazi nokuyibamba eso silungu. Ngoku bendizwa kusithiwa mandizothetha apha, ndiqale ndathi heyi noko loo nto nithi umntu omdala ndincinci ndinapho ukuthetha nomama. Ndaphinde ndenza ndaya emsebenzini ngala mini kuzobe kubhizi kakhulu, but because ndicelwe nguSiboshi, someone that dearly love, I had to come. Ndithe xa sendimamela iprogram yonke ne-guest speakers ndabona uba heyi abantu bebesenza iprogram babhude kancinci nje. Indlela eniyimise ngayo bekufanele uba qale mna